Kediler Çetesi 1. bölüm yani Allah. Allah belanı. Bana baktı bir anda korktum lan. Ne haber lan pis pisi? Bak bir daha seveceğim ama bir şey yapma. Gel. Bu da burada. Bunda çekiyor lan bunlar. Aa yavru. Gel. Korkuyor bu yavru. Şu da benim kedi. Ne haber lan? Baba seni seveceğim. Lan bu hala kek yiyor. Şöyle bakın. Bu da benim bisikletim arkadaşlar. Büyük. Yine alacağım. Daha bisikleti alacağım. Şu kedi orada ne yapıyor lan öyle? Şuradaki kedi. Şuradaki tam. Komik lan. Burada ne var? Su var burada. Ana bu yavru mu lan? Kaçıyor. Gel lan seni seveyim. Bücür. Neyse arkadaşlar videoyu beğen isterseniz beğenin, isterseniz beğenmeyin. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.